today re tlo bua ka maele le maelana hantle. Maele le maelana ke puo tse sebediswang haholo Sesothong, empa he ntse le hantle hore re tsebe hore na di tswa kae le hore na di fapane jwang, le hore na maele a sebetsa ho etsang, maelana a sebetsa ho etsang. Ho bona re fumane phapang ena ya tsona le mehlala ya tsona. So ha re qale ka maele. Okay, maele ke puo ya Sesotho e fetisang molaetsa ka botebo, ka mokgwa wa ho lotha kapo ho bua taba ka tsela e tebileng haholo. Ha e bewe pepenene fela. Morero wa maele ke ho eletsa, ehlile a sebetsa ho eletsa Basotho, bana le batho ba baholo. Yes. Ebe maelana ona ke polelo ya Sesotho e fetisang molaetsa ka ho kokwetla nnete. Morero e le ho sireletsa ba mametseng ho se ba kgentshe kapa ho ba halefisa. Bile maelana a qala ka ho etsa bang ke ka sekgwa ke di-idiom. Yeah. Mehlala ya maele ke tla bala kaofela o tlo utlwa hore ha e be ditaba ka mokgwa pepeneng, empa ho na le keletso tlasa tsena tsohle tse tlola ha e antse ka mokutwana mme ona le teng. Mosha ha o fula wa qamaka le pele di na le baji, bana ba kgwala bitsana ka molodi. Sesotho ke lefala ba bohlale, di a bela di a hlweba. Ha mametse polelo tsena kaofela di na le molaetsa fela o tibileng ho feta o nanang o di bileng ka mokgwa ho na le melaetsa e mmedi polelong tse. Mohlala, mosha o fula wa qamaka, ke nnete hore mosha ehlile o fula wa qamaka, fela hape e bolela hore motho ha le tikolohong e itseng o tlameha a ithute yona ke hore a be hlokolosi, ntho di se mo hlaele sumata. O ko ho eletswa hore hela hohle moo teng o dule o le sedi. O mong ke ofeng ke wa hore bana ba kgwale ba bitsana ka molodi. E bolela hore bana ba motho kapo batho ba manang ba ha ona le tlokotsi kapo hona le eng ba ho shebana ba bitsana pele hore ba qamakana pele. Hana dina mohlala ha ba le koduwa e kgolo etsalang, ke sheba bana beso pele na ba kae, ke sheba ba ke ba tsebang pele na ba kae. Ko wa bona hona le ho feta moo no ntse ka mekutwana mme ona le teng. Ena le yona e bohlokwa haholo, ehlile wa eletswa hore ditaba o di nke ho batho ba hlileng ba tsebang ka botlalo, kore ditaba di botse batho ba di tsebang. Mohlala, hana tjena ditaba tsa batho mokgotlong di botse batho mokgotlong, se tsa botse batho masimo. Ha o etsahala ntho se ke leng maseromane, ho se ka tlo botswa batho mokgotlong ho etsahala se ke le bolo o botsa batho masimo ba ne ba teng ba tsebang na ho etsahetseng mona, ba e hlalosa ka botlalo. Toro ke maele a sebetsa tjena ka ho eletsa. Jwale ebe re tla fetela ho maelana re itse a qala ka ho itse morero wa maelana ho sebedisa maelana ke ho kokwetla nnete e le ho ntho ya hlaha e le ho tshireletsa ba mametseng. Ha re bala kaofela le yona o tlo utlwa hore ena le molaetsa o montle le ona o boletsweng. Ho bona tosa le maniana ya yona, ho betwa ke pelo, ho ipha dimenyane, ho tloka magatsebe, ho duba thankga, ho ba le pelo e kgutshwane. Le yona ntsa setsa mokgutshwana. Mohlala, hana tjena ha eba ke tsamaya le motho mona hela ke tsamaya le Thabiso enwa, se re tana le bashana ba re sela mona ka tlase mane. Hela Thabiso ke wa sa hlanwa thabela mona ba le ya a ntsia mona. Ha re fihla se re qoka taba tsena, ha ke tlo hela Thabiso banna ke le kwala o balehile ka mane. Ha ke tlo tshwara se ke tla ra ela ka tena bashana ba kwinneng hampe ka mane ka tlase ka mane. Thabiso e padimenyana e batla e hlaya biterenyana. Ke re fela ka mohlala o mong ena ya ho duba thankga, se di bitsa motho mona ipolaedisa ka mokgwa a tsebang ntho tsena o tlo fasolla bo motho ya kolong mona. Motho hena le yona o beketse thao kaofela a hloleha. Ha o se qoka taba tsena nang
a le teng motho kapa le siko he ha o tlo ka sele eno banna atjhe motho no ngile beke tse tharo fasolla bo nkuileng o di be hantle ka Mosotho ba balla khotso a tjhoraji e bela di bathang ga fasolla mona o re ha o kana e hle wa tla mona ha ina mo ha ntia o blai ba yeah so maile le mailana e hlia fapane dinana maile a iletsa mailana be o fatsa ditaba yeah it's about it didn't venture chela ba no sentse ke go puditse he sharp nda